Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтермелле, ҫулсене юсамалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Советская Чувашия калаҫакан хаҫат. Пичет кӑларӑмӗнчи ӳкерчӗксем чӗрӗлме пуҫларӗҫ. Чӑваш Ен пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнакансене хапӑллать. Шупашкарта уҫӑ ӑмӑрту иртет. Паян республика правительствин ларӑвӗнче ӗҫлеме пултаракан сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 35-рен пуҫласа 100 ҫын таран тӑрӑшакан предприятире ӗҫлекенсен йышӗн 2 процентне сусӑрсем валли ҫирӗплетмелле. Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. 100 ҫынран пысӑкрах организацире вара сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтармашкӑн квота 3% таран ӳстерӗҫ. Саккун вӑя кӗрсен республикӑри тата 500 яхӑн сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах тимлӗхре. Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем федераци программи ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкар агломерацине кӗрекен район хуласенчи чылай автомобиль ҫулне ҫӗнетме палӑртнӑ. 920 ҫухрӑмран 2018-мӗш ҫулта 143-шне юсӗҫ. 2019-мӗш ҫулта вара тата 59 ҫухрӑмне ҫӗнетмелле. Ун валли 1 миллиард та 360 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республикӑра ача-пӑча искусство шкулӗсенче пурлӑхпа техника тытӑмне улӑштарассипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсеренех федераци тата республика хыснинчен субсиди уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе вӗрентӳ учрежденийӗсем музыка инструменчӗсем туянаҫҫӗ, пурлӑхпа техника тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Элӗк районӗнче фермер хуҫалӑхӗсем выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерсе ӑна тирпейлес енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Аш-какая республикӑра ҫеҫ мар, ытти регионсене те турттараҫҫӗ. Сӗт сӑвассипе те Элӗксем малтисен ретӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче пулчӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Пирӗн уҫӑ калаҫу кунта. Камӑн мӗнле ыйтусем пур, эсир запискӑпа пама пултаратӑр. Микрофон та пур кунта, аудитори такой компактный. Эпир хатӗр сирӗн пӗтӗм ыйтусем ҫине хуравламашкӑн. Элӗк тӑрӑхӗнче ҫирӗп ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ, уйрӑлаканнисем ҫукпа пӗрех. Ку енӗпе вӗсен кӑтартӑвӗ республикӑра чи лайӑххи. Анчах кунта алимент вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсем пур иккен. Вӗсен пӗтӗмӗшле парӑмӗ 28 миллион тенке ҫитнӗ. Виҫӗм ҫул кунта 227 ача ҫуралнӑ. Пӗлтӗр вара 185 пепке ҫеҫ. Ҫав вӑхӑтрах 300 ытла ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вырӑнти пуҫарулӑх программипе ял тӑрӑхӗсем ҫителӗксӗр ӗҫленӗ. Иртнӗ ҫул проектсем хатӗрлемен ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене Михаил Игнатьев кӑҫал хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗ. Элӗксен ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ усӑ курман ҫӗрсем те сахал мар, 5000 ытла гектар. Усӑ курман ҫӗрсем пирӗн 5400 гектар. Кӑҫалхи ҫул ӗҫе кӗртме палӑртнӑ 2300 гектар. Ҫак ӗҫсене тӗпрен илсессӗн вӑхӑтра туса ирттермелле кӑҫалхи ҫул. Пирӗн это калас пулать ӗнтӗ чи малтанах Новый путь хуҫалӑх. Кунта ертӳҫи Игнатьев Иван Николаевич вӑл ӗне сӑвассипе те, тӗшкӗр туса илессипе те районта малта, районта анчах мар, республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнать сӗт суса илессипе 88 килограмм кашни ӗнерен сӗт суса илме пултарчӗҫ пӗлтӗр вӗсем. Кӑҫал та ҫав шайран каймар суса илеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Элӗксен тӗллевӗсем пысӑк. Пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми лаптӑкӗсене вӗсем тата пысӑклатасшӑн. Инвестици проекчӗсемпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ 10% ӳснӗ. 19 569 тенкӗпе танлашнӑ. Кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнеса хута ярас енӗпе те япӑх мар ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳ тытӑмӗ вара уйрӑмах лайӑх аталанать. Шкулсем ҫине пӑхсан эпир пысӑк ҫитӗнӳсем турӑмӑр. Шкулсене юсаса ҫӗнетес енӗпе те, ачасене экзаменсене тӗплӗ хатӗрлес енӗпе те, олимпиадӑсене хутшӑнас енӗпе те лайӑх ӗҫлерӗмӗр тесе калама юрать. Тӗслӗхрен илсен, Элӗк шкулӗ иртнӗ ҫулта чи чаплӑ ял шкулӗсем шутне кӗчӗ, виҫҫӗ шкул ятне кӗчӗ. Ҫав, паллах, вӑл пӗтӗм район ӗҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче те усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем пур. Элӗксемпе танлаштарсан чылай сахалрах – 800 гектар. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов ҫитменлӗхе кӑҫалах пӗтерме шантарчӗ. Михаил Игнатьев йӗпреҫсем пуҫаруллӑ пулнине, кулленех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ предприятисем уҫнине, ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине палӑртса хӑварчӗ. Канашлу вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр ыйтӑвне, тавралӑха илем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Мускавран Шупашкара ҫухрӑмсене ҫывхартса килекенсем Раҫҫей ҫул-йӗр пахалӑхне аван тӗшмӗртме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин саккунсемпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин ҫумӗ Рафаэль Марданшин республикӑна кӗрекен ҫулсем аван пулнине палӑртнӑ. Ҫулсем тенӗрен, вӑхӑт иртнӗҫемӗн Шупашкар чылай улшӑннине асӑрхама ӗлкӗрнӗ Патшалӑх Думин депутачӗ. Хула ҫыннисем валли хӑтлӑ хутлӑх тунине кӑна ырларӗ. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвне йышӑнса «Хӑтлӑ та пахалӑхлӑ ҫулсем» программӑна пурнӑҫа кӗртме кӑҫал 1 миллиард та 461 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ, пӗлтерчӗ Михаил Васильевич. Вырӑнти культура ҫурчӗ тата пӗчӗк хуласен паркӗсем ятпа йӗркелекен ӗҫ-пуҫа чӑвашсем уйрӑмах хапӑлласа йышӑннӑ. Ҫак программӑсем Шупашкарпа пӗрлех ытти хулапа района хӑтлӑх кӗртме пулӑшнӑ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкарта хӑш скверпа парка е тӳреме юсамаллине суйлӗҫ. Калинин район администрацийӗнче халӑха чӗнсе хӑтлӑх кӗртмелли проектсене кӑтартрӗҫ. Итлеве хула пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан 300 ҫын килчӗ. Тӗп хулари рейтинг сасӑлавне кӗнӗ 18 лаптӑкран пиллӗкӗшӗ Калинин районӗнче. Хулан тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин пур проект пирки те тӗплӗн каласа пачӗ. Канӑҫ паман лаптӑксенчен пӗри Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнчи лапам. Проект тӑрӑх кунта ҫӗнӗ тротуарсем сармалла тата фонтансем вырнаҫтармалла. Самый хулана кирлӗ участоксем ман шутпа Шупашкар универмаг патӗнче, Атӑл хӗрринче, сквер, проспект Ленинра, мӗншӗн тесен унта яланах ҫынсем нумай. Хуть те мӗнле праздниксенче те халӑх Атӑл хӗррине пуҫтарӑнать, Шупашкар универмаг патӗнче пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та ҫав тӳремшӗн сасӑлама эп хатӗр 18-мӗш мартра выбор иртнӗ чухне. Тепӗр кану вырӑнӗ трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫывӑхӗнчи кадетсен скверӗнче пулӗ. Унта спорт лапамӗ те, уявсем ирттермелли вырӑн та тӑвасшӑн. Итлеве килнӗ ҫынсем проектсен хакӗпе тата пӗр районта тӳрех виҫӗ лаптӑк юсама пултарнипе кӑсӑкланчӗҫ. Март 18-мӗшӗнче халӗ эпир суйласшӑн ҫак пирӗн проекта йӗркеленсе пыни халӗ кадетский школ венче халь ҫунта майламалли забор халӗ ҫӗнӗ ӗҫсем пуҫланчӗҫ, ун питӗ лайӑх пулатчӗ унта. Парксем та халь пулаҫҫӗ. Пире вот халь ваттисене валли тенӗ пек, ҫамрӑксене валли тоже лайӑх пулсан, питӗ лайӑх пулать ҫавсене веҫ туса пӗтерсен. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче тӗп хулара пурӑнакан 14 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын виҫӗ лаптӑкшӑн сасӑлама пултарать. Вӗсене кӑҫалах юсама тытӑнӗҫ. Хулана хӑтлӑх кӗртмелли программа 2020-мӗш ҫулччен ӗҫлет. Юсав ӗҫӗсене тума ҫӗршыв, республика тата хула бюджечӗсенчен 176 миллион тенкӗ кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара Ленин районӗнче пурӑнакансене муниципалитет администрацийӗнче 18 сехетре кӗтеҫҫӗ. Халӑха Хӗрлӗ тӳремре Василий Чапаев тата Геннадий Волков скверӗсенче мӗн тума палӑртнӑ пирки каласа парӗҫ. Советская Чувашия пӗлтӗр 100 ҫул тултарнине паллӑ тунӑччӗ. Халӑха кулленех ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарса тӑракан пичет кӑларӑмӗ ҫӗнӗлӗхсемпе те савӑнтарать. Вулакансем хаҫатпа интернет уҫлӑхӗнче те, социаллӑ тетелсенче те паллашма пултараҫҫӗ. Нумай пулмасть пичет хатӗрӗсенче ӳкерчӗксем чӗрӗлме пуҫларӗҫ. Вӑхӑтпа тан утакан пичет хатӗрӗ. Ҫакнашкал сӑмахсене ман «Советская Чувашия» хаҫат ҫинчен калас килет. Нумай пулмасть унти ӳкерчӗксем куҫма та, калаҫма та пуҫларӗҫ. Паллах, хаҫатри пӗтӗм сӑнӳкерчӗк калаҫмасть, кӗтесре ҫакнашкал паллӑ лартнисем кӑна. Асамлӑха хӑв куҫпа курас тесен малтан кӗсье телефонӗ ҫине интернет уҫлӑхӗнчен ятарлӑ хушӑм уҫласа илмелле, унтан сӑнӳкерчӗк патне илсе пымалла. Мы одними из первых Эпир хаҫатӑн мобильлӗ версине чи малтан тӑвакансенчен пӗри. Халь вара Play Marketра хамӑр приложени тӑвасшӑн. Ку, паллах, ҫамрӑк вулакансен кӑмӑлне улӑштарма май парать. Массӑллӑ информаци хатӗрсен тӗп тӗллевсенчен пӗри – ҫамрӑк ӑрӑва пахалӑхлӑ хаҫатсем вулама вӗрентесси. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫлама палӑртса хунӑ ӗҫсем тата та пур-ха. Епле майпа чӗрӗлсе тӑрать-ха хаҫатри ӳкерчӗк? Пӗрремӗшӗнчен, «Советская Чувашия» хаҫат ӗҫченӗсем тахҫанах конвергентлӑ журналистика ӑстисем пулса тӑнӑ. Вӗсем хӑйсемех кирек мӗнле пулӑм ҫинчен те сӑмахпа ҫырса кӑтартнисӗр пуҫне фото е видео ӳкерсе кӑтартма хӑнӑхса ҫитнӗ. Тепӗр енчен вара хаҫатри ӳкерчӗксене чӗртме телеканалсем хатӗрлекен репортажсем те пулӑшаҫҫӗ. Малашне наци телекуравӗн эфирӗнчи материалсем те хаҫат вулаканӗсем патне ҫитме пуҫлӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе эпир уйӑх каялла усӑ курма пуҫларӑмӑр. Ку пире ҫамрӑк вулакансене, хаҫат ҫырӑнакансене явӑҫтарма пулӑшать пуль тетпӗр. Интернет уҫлӑхӗнче те пирӗн хаҫат сайчӗ пур. Социаллӑ сетьсенче те эпир хастар ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Журналистсем мероприятирен килнӗ хыҫҫӑн хыпара тӳрех интернета кӑларма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май «Советская Чувашия» хӑйӗн сӑн-сӑпатне те улӑштарчӗ. Уяв тӗлне шӑпах ҫӗнӗ номерне кӑларнӑччӗ. Халӗ вара ҫакнашкал ҫӗнӗлӗх пурне те тӗлӗнтерчӗ пулас. Мӗншӗн тесен кун пек хаҫатсене вулакансем кинофильмсенче ҫеҫ курнӑ. Паян ҫынсем хаҫат-журнал вулама юратсах каймаҫҫӗ. Мӗн пулса иртнине вара телевизорпа е интернет уҫлӑхӗнчен пӗлеҫҫӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн пирӗн алӑра телефон. Ҫавӑнпа хаҫата телефонпа пӑхма май пурри вулакансене пичет хатӗрне алла илме илӗртет. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Борис Андреев. Ҫамрӑк та пултаруллӑ почта ӗҫченӗсем ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Мӗнпе илӗртет-ха паянхи яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ҫыхӑну тытӑмӗ? Мӗншӗн вӗсем ҫак ҫул-йӗре суйласа илнӗ? Кун пирки пӗрремӗш хут иртнӗ конференцире калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен, Мари Эл, Удмурт Республики пурӗ Раҫҫейӗн ҫичӗ регионӗнчен 50 ытла ҫамрӑк ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗ. Пурин те пӗр тӗллев – Раҫҫей почтин ӗҫне ҫӗнӗлле те кӑсӑклӑрах йӗркелесси. Ҫавӑнпах Раҫҫей почтин ҫамрӑкӗсен канашне йӗркелеме йышӑннӑ та. Кӗске вӑхӑтра паха проект хатӗрлесси, паллах, ҫӑмӑл тееймӗн. Анчах та кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем пӗринчен тепри хӑюллӑрах. Вӗсен яланах сӗнӳ-канаш пур. Калӑпӑр, тин ҫеҫ почтӑна ӗҫлеме вырнаҫнисене ҫитес 4-5 ҫулта ӗҫ картлашкипе хӑпарма майсем туса памалла. Ӗҫ опычӗ пуҫтарӑнса пынӑ май малалла туртӑнма та пултарччӑр вӗсем, шалӑвӗ те тивӗҫлӗ пултӑр. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ҫук мар. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарта пурӑнакан Ольга Смирнова Раҫҫей почтин уйрӑмне 4 ҫул каялла вырнаҫнӑ. Малтанах маркетинг тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ вӑл, халӗ вара пай пуҫлӑхне ҫитнӗ. Проектсемпе паллаштарнипе пӗрлех ҫапла пӗрле пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин шухӑш-кӑмӑлне пӗлни питӗ усӑллӑ тет вӑл. Ытти регионсенче ӗҫ тупма май пурри те ун кӑмӑлне кайнӑ. Конференци вӑхӑтӗнче пӑхса тухнӑ пӗлтерӗшлӗ проектсем чылай пулчӗҫ. Чи ӑнӑҫлисене ҫитес тапхӑрта ӗҫе кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Атнер Корсаков. Чӑваш Ен пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнакансене хапӑллать. Шупашкарта уҫӑ ӑмӑрту иртет. Мускав, Тутарстан, Мари, Чӗмпӗр тата Тӗмен тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ спортсменсемпе чӑваш фигурисчӗсен тупӑшӑвӗ пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кӑнтӑр Корея Пхёнчханри Олимп вӑййисем Алина Загитова тата Евгений Медведева эрешлесе ярӑнакансен ӑмӑртӑвӗнче тӗп геройсем. Вӗсене ҫитекенни ҫук, тӗнчипе те. Ҫӗр планета ҫинче чи черчен те чи вӑйлӑ фигуристсем ҫине сенкер экрансенчен пӑхма, паллах, питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсен шайне ҫитме ӗмӗтленекенсем Чӑвашра та пур. Елизавета Мышкина пӑр ҫине 4 ҫулта пӗрремӗш хут тухнӑ. Паян вара вӑл Луц, Ридбергер, Флип, Дупель текен хӑнӑхтарусем пирки чемпионсенчен кая мар чухлать. Хӑнӑхса ҫитнӗ тӑван пӑр ҫинче вӗсене пурнӑҫлама спортсменсем калашле, паллах, ҫӑмӑлрах. Аякрисене вара Шупашкар пӑрӗ ҫӑмӑллӑнах парӑнасшӑн мар. Ҫапла куракансене пӑр ҫийӗн илӗртӳллӗн вӗҫекен лӗпӗшсен ташшипе илӗртме пуҫличчен куҫҫуль те, тар та сахал мар тӑкмалла. Ҫакна ӑмӑрту хуҫисем те, йывӑр хӑнӑхтарусене вӗренсе килнӗ мускавсем, хусансем, тӗменсем, пӗтӗмпе 270-е яхӑн спортсмен аван пӗлеҫ. Пӗрремӗш кунрах палӑрман ӑсталӑха уҫма вӗсен пӗтӗмпе 3 кун пур. Ӳнерпе спорт чиккинче тӑракан ӑсталӑха такӑнмасӑр, ӳкмесӗр алла илме ҫук. Чӑвашсен ҫӑлтӑрчӑкӗ Анна Кортова Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайма хатӗрленнӗскер паян старта тухас ҫук. Темех мар. Евгений Медведева та чӑтса ирттернӗ чире парӑнтарапах, тет вӑл. Ыттисене те ҫӗнтерӳ туйӑмне астивме мехел парса. Ура ҫине тӑма вӑй-хал ҫитерме, илеме асӑрхама вӗрентекен пултарулӑх пурнӑҫра та пархатарлӑ витӗм кӳрет теҫҫӗ спортсменсем. Чӑваш Енре иртекен уҫӑ чемпионат вара, вӗсен шучӗпе, ҫитӗнӳсен ҫулӗ ҫинчи пӗрремӗш утӑм мар, пурнӑҫа хатӗрлекен ӑсталӑх лаҫҫи те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Салют культура керменӗнче тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Унта мӗн пуррине эпир хамӑр кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ҫӗнӗ тумтир туянас тетӗр-и? Апла пулсан Шупашкарти кӑнтӑр хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ «Салют» культура керменне васкӑр. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Хӗллехи е ҫурхи-кӗрхи тумтир хакӗ 3 500-ран пуҫласа 4 500 таран тӑрать. Константин Региза ярмаркӑра иккӗмӗш хут. Иртнинче мӑшӑр валли пальто туянтӑмӑр, халӗ вара хам валли куртка суйласшӑн тет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлӗ япала суйласа илме пултарать. Более 3500. Кунта эсир 3000 ытла тӗслӗ тавар тупма пултаратӑр. Пӗтӗмпех хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗскерсем. Кӗске куртка кирлӗ-и, кӑшт вӑрӑмраххи, мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр вырӑнта тупма пулать халь. Мамӑкран та тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир та нумай кунта. Сутуҫӑсем вара сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшма хатӗр. Скоро весна. Хочу себе. Часах ҫуркунне ҫитет. Эпӗ ҫӗнӗ куртка туянасшӑн. Ассортименчӗ пуян. Сутуҫӑсем питӗ тимлӗ. Хакӗсем ҫыртмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗрре килнӗ май хӗллехи куртка та туянас шухӑшсем ҫуралчӗҫ. Васкӑр тумтир ярмаркки нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 2-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен каҫхи 19 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли килӗшнӗ тумтир суйласа илме пултарать. Раҫҫей Аслӑ сучӗ лавккасенче шӑнтнӑ пулӑ сутас йӗркене улӑштарнӑ. Малашне сутуҫӑсен таварта пӑр тата таса пулӑ йывӑрӑшӗ мӗн чухлӗ пулнине уйрӑм ҫырма тивӗ. Ҫавна май пулӑ туянакансен пӑршӑн тӳлемелле пулмӗ. Кун пек майпа виҫсе сутакан пулӑн тӗрӗс хакне палӑртма май пур. Халӑх вара тӗлсӗр тӑкакланмӗ. Ҫынсем хӑйне хӑй апат-ҫимӗҫ туянакан лавккасенче вара шӑнтнӑ пулӑ хакне тӳрех 5% чакарӗҫ. Шӑнтнӑ пулӑ йывӑрӑшӗнче те пӑр калӑпӑшӗ 5%-ран ытла пулма пултараймасть. Ҫӳп-ҫап пухассинче те саккунсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Малашне офиссенче усӑ курнӑ япаласем валли ятарлӑ паспорт тума тивӗ. Ҫак каяш шутне кивӗ хут таврашӗ тата ытти канцеляри таварӗ кӑна кӗрет пулсан та. Асӑннӑ ӑпӑр-тапӑр хӑрушлӑх тӗлӗшпе 4-мӗш класлӑ каяш шутланать. Ҫӗнӗлӗх ӗҫ пӳлӗмӗсене тара илекен компанисене те пырса тивет. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче те ҫӗнӗлӗх пулать. Вӑл ҫул ҫитмен ачасен пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӳрекенсен медицина тӗрӗслевӗ тухассипе ҫыхӑннӑ. Ача пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗнӗ чухне ашшӗ-амӑшӗн унӑн медицина тӗрӗслевӗ тухнине ӗнентерекен хутсем тӑратмалла. Физкультура урокӗсене валли сывлӑх енӗпе хӑш ушкӑнта шутланнине пӗлтермелле. Сиплев ҫурчӗсенче те ача вӗренӳ учрежденине вырнаҫиччен тата арҫын ачасем 15, 16, 17 ҫула ҫитнӗ вӑхӑтра тӗрӗслев тухма сӗнеҫҫӗ. Ҫак улшӑнусен тӗллевӗ – ачасен сывлӑхне упрасси, пӗр-пӗр чир-чӗр пулнине ҫийӗнчех палӑртса сипленме пулӑшасси.